Hnub no kuv yuav los tham txog tias tus cwj pwm ntawm tus ntseeg. Koj yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm, koj yuav coj tus cwj pwm li cas, koj yuav ua li cas rau li cas, qhov ntawd yog qhov uas tseem ceeb rau peb tsev neeg uas peb yog tus ntseeg. Rau qhov peb tsis yog ntseeg lub npe, peb tsis yog ntseeg lo lus xwb, tiam sis peb yuav ua lub neej lawv li peb yog tus ntseeg tiag tiag. Es nej muab sau rau hais tias tus cwj pwm ntawm tus ntseeg. Tus cwj pwm ntawm tus ntseeg. Yog peb saib nyob rau ntawm Yakaunpaus tshooj 3 nqe 1 mus txog rau nqe 12, mas nws hais li no tias, cov kwv tij, tsis tsim nyog nej txhua tus yuav ntshaw ua cov qhia Vajtswv txoj lus, rau qhov nej paub hais tias Vajtswv yuav taug cov neeg ntawd lub neej nruj dua li lwm tus lub. Peb txhua tus pheej ib sij yuam kev ua txhaum ib zaug. Tus uas tsis tau hais txhaum ib zaug li, tus ntawd yog tus uas zoo kawg nkaus. Nws tswj tau nws lub siab thiab nws lub cev huv tib si. Yog peb xav kom neeg mloog peb lus, peb yuav tsum sam xauv rau neeg thiaj mloog, thiab mus raws li peb xav kom nws mus. Nej yuav tsum xav txog lub nkoj loj loj, txawm yog lub nkoj loj kawg li thiab cua daj cua dub nplawm heev npaum li cas los lub nkoj yeej yuav mus raws li tus duav hlais dej me me tom tw nkoj uas tus tsav lub nkoj hwj. Tus nplaig los kuj ib yam nkaus li ntawd. Txawm yog tus nplaig me me los tus nplaig muaj peev xwm hais tau ntau yam, ntau zaj. Nej sim xav saib, ib lub nyuag hluav ncaig me me xwb, tiam sis lub hluav ncaig ntawd muaj peev xwm kub toj roob hauv pes txhua nrho. Tus nplaig zoo li hluav taws, tus nplaig txawj ua rau txoj kev txhaum nthuav loj mus thoob yus lub cev. Tus nplaig ze hluav taws hauv ntuj tawg los hlawv peb txoj sia. Neeg cob tau ib puas tsav yam tsiaj, tsis hais tsiaj nyeg tsiaj qus, nas noog, nab thiab qav, nab thiab ntses, tiam sis yeej tsis muaj leej twg yuav cob tau tus nplaig. Tus nplaig phem kawg nkaus, cob tsis tau thiab muaj taug ib yam nkaus li taug nab. Peb siv tus nplaig ua tus Tswv uas yog peb tus peb leej txiv tsaug, thiab peb siv tus nplaig cem tej neeg zej zog. Tej neeg ntawd Vajtswv tsim muaj yam ntxwv zoo li Vajtswv. Lo lus ua tsaug thiab lo lus cem puav leej yog tus nplaig hais. Cov kwv tij, tsis tsim nyog yuav muaj li ntawd. Dej qab thiab dej iab yeej tsis txhawv hauv tib lub qhov dej los ib zaug li. Cov kwv tij, tsob ntoo cev yeej tsis txi txiv ntseej, tsob ntoo hmab yeej tsis txi txiv cev, thiab lub qhov dej daw yeej tsis txhawv dej tsuag. Peb koom siab. Vajtswv, peb txav los cuag koj hnub no, peb ua koj tsaug uas nag hmo koj pub peb pw ib hmos kaj ntug los txog rau lub sij hawm no, peb pom koj lub hnub kis tuaj rau peb, peb tau txais tej duab tshav ntuj, peb tau txais tej huab cua, peb ua koj tsaug. Lub sij hawm no peb txav los ua ke, peb yuav mloog, yuav txais koj cov lus coj mus ua peb lub neej. Vajtswv, koj pab rau me nyuam tus uas yuav muab koj txoj lus hnub no cob rau peb, es kom peb yuav khaws tau cov ntsiab lus tseem ceeb coj mus ua peb lub neej kom ua rau koj ib leeg tau koob meej. Es thaum peb yuav pib, peb thov muab tso rau ntawm Tswv Yexus koj lub npe. Amees. Thaum kuv los saib nyob rau ntawm Yakaunpaus tshooj 3 nqe 1 txog rau nqe 12 ntawm no mas kuv pom muaj ib yam nyob rau hauv. Nag hmo peb kawm txog dab tsi? Nag hmo peb kawm txog tus nab, peb kawm txog tus nab cov taug. Tus nab cov taug yog ib co taug uas muaj huab, yog ib co taug uas tos leej twg lawm, yog hoo maum nyob deb tus ntawd yuav tsum tuag. No yog ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws. Thaum peb los saib tag nrho cov no mas Yakaunpaus tham txog tus nab ntawd cov taug. Yakaunpaus thiaj muab tus nab ntawd cov taug coj los piv rau tib neeg tus nplaig cov taug. Hais tias tib neeg tus nplaig cov taug mas muaj huab npaum li cas. Nej puas tau pom tib neeg tus nplaig cov taug? Tej zaum thaum peb los tham txog tus nab mas peb yuav tias cas niag nab ntawd yuav phem ua luaj, cas nws cov taug yuav muaj puab ua luaj li. Tiam sis hnub no peb tig los mus tham txog tib neeg tus nplaig. Tus nplaig kuj muaj taug npaum li nab tus thiab no lauj, puas yog? Tus nplaig kuj muaj taug ib yam li nab tus. Yog li ntawd hnub no kuv yuav coj peb mus kawm txog tias tus cwj pwm ntawm tus ntseeg, tus cwj pwm ntawm tus ntseeg yog tus zoo li cas. Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm no mas nws hais txog ib yam uas tseem ceeb uas hnub no peb yuav tham xwb, hais txog tus nplaig. Hais tias tus nplaig mas nws muaj rab peev xwm hlawv toj roob hauv pes. Nej puas khuais muaj tej tus uas hlawv nej tej zej tej zos? Puas khuais? Tus neeg tau xaiv yog tus hlawv zej hlawv zos. Nej cov ua nom ua tswv mas nej thiaj li paub hais tias tib neeg tus nplaig muaj puab npaum li cas thiab muaj taug npaum li cas. Thov txim ntau na, peb Hmoob mas ib txwm raws li kuv paub xwb os, mas kuv paub tias cov poj niam me ntsis taug xaiv. Thaum cov poj niam taug xaiv mas yog muaj ib tug poj niam nyob ib zos twg taug xaiv mas lub zos ntawd mas hais plaub hais ntug tas zaj tas zog. Rooj plaub twg los yog tus poj niam ntawd tus nplaig mus nkaus xwb. Muaj kev kub kev ntxhov, kwv tij neej tsa tawg ua sab ua sua, nyob tsis tau koom zej koom zos los vim tib tug nplaig, vim cov niag taug nab ntawd xwb. Ua cas yuav tsis muab rau niag nab ntawd xwb, tseem muab rau niag tib neeg thiab? Vim li cas niag tib neeg thiaj tau? Rau qhov Evas hais tias kuv kam txais thiab los mas no ne. Yog Ntxwg Nyoog hais tias kuv muab nab los ntxias Evas ces Evas kam ua li nab hais ne, ces cov niag taug ntawd thiaj mus rau hauv Evas lawm thiab ne. Ces cov niag poj niam thiaj me ntsis taug xaiv, rau qhov tau niag taug nab ntawd cov taug lawm. Vajtswv txoj lus ntawm no qhia rau peb hais tias koj lub neej yav tas los thaum koj tsis tau paub Vajtswv, koj tus nplaig nws yuav yog taug nab taug dab tsi los xij peem. Hnub Tswv Yexus cov ntshav los ntxuav koj lawm ces cov taug ntawd yuav tsum nrog Yexus cov ntshav mus lawm. Amees. Yuav tsum tsis txhob nyob nrog koj tus nplaig ntxiv lawm. Yog cov taug ntawd tseem nyob nrog koj tus nplaig ntxiv thiab ces koj tseem yog Ntxwg Nyoog tus me ntxhais lossis tus me tub no lauj. Yog peb saib nyob rau ntawm Yauhas tshooj 8 nqe 43, 44 ntawd mas qhia tseeb meej tias nej yog Ntxwg Nyoog cov me nyuam rau qhov nej tsis ua li Anplahas ua, nej ua li Ntxwg Nyoog ua, rau qhov Ntxwg Nyoog yog tus niag tua neeg, Ntxwg Nyoog yog tus niag dab. Yog li hnub no kuv yuav coj peb los mus tham txog peb yam tseem ceeb ntawm tus ntseeg lub neej uas yav tas los thaum peb tsis tau ntseeg Vajtswv es peb ua thiab hnub no thaum peb yog Vajtswv tus me nyuam lawm peb yuav tsum tau hloov thiab yuav tsum tau ua. Qhov thib ib yog peb yuav tham txog tias tsis txhob dag ntxiv lawm. Txoj kev dag nej hais puas yog tawm ntawm tus nplaig los? Rau qhov yog koj tsis muaj nplaig, kuv muab koj tus nplaig txiav kiag lawm ces koj hais lus tsis nrov lawm ces koj dag tsis tau leej twg lawm. Tiam sis qhov koj dag tau lwm leej lwm tus, khub tau lwm leej tus noj haus, qhov ntawd twb yog vim koj muaj tus niag nplaig uas nab muab rau koj xwb. Koj tseem cia cov niag taug nab ntawd los nyob nrog koj, es koj thiaj li ua cov taug nab ntawd mus lom lwm leej lwm tus, mus tom ib tug dhau ib tug, ib tug dhau ib tug. Cov kwv tij, nej thiab kuv peb sawv daws peb tshwm sim los ua ib haiv Hmoob, peb ua tsaug qhov Vajtswv pub los, pub peb los ua ib haiv Hmoob. Tiam sis kuj tsis tshua ua tsaug rau qhov uas peb haiv Hmoob yog haiv uas nyiam plaub ntug tshaj plaws. Nyiam kev sib cav sib ceg, nyiam kev ib qho me me xwb los zam tsis tau li, yuav tsum ua plaub ua ntug mus txog nom txog tswv, txog zej tsoom sawv daws, ua tawg kwv tawg tij, tawg phooj tawg ywg tag. Vajtswv xav kom koj thiab kuv thaum peb los ntseeg tus Tswv Yexus lawm, tus Tswv Yexus cov ntshav ntxuav peb lawm, peb yuav tsum hloov, cov toj taug nab ntawd tsis txhob pub los xyaw peb tus dlaab ntxiv lawm. Txiav txim siab. Txiav txim siab thaum twg yog yus tus nplaig yuav hais li ntawd, nej puas paub nej yuav siv qhov thev nib dab tsi, yuav siv vib thi dab tsi? Muaj ib zaug luag coj los khi koj tus nplaig muab dai rau saum no es txhob pub tus nplaig hais hais lawm, rau qhov tus nplaig ntawd muaj teeb meem dhau na lawm. Tus nplaig ntawd siv tej toj taug ntawd mus uas muaj teeb meem dhau heev lawm. Yuav tsum tau siv vib thi muab niag nplaig ntawd khi dai. Nplaig koj nyob twg ntawm no koj txhob mus rau ub rau no, txhob mus taug xaiv rau ub rau no. Yog koj pheej mus taug xaiv rau ub rau no wb muaj teeb meem dhau thiab lawm. Kuv lub cev no tsis muaj peev xwm yuav mus khwv tau nyiaj txiag los them tej dej num uas koj pheej mus tom luag lwm leej lwm tus. Peb cov ntseeg txiav txim siab hnub peb los ntseeg tus Tswv Yexus lawm, peb yog Tswv Yexus tsev neeg lawm, Tswv Yexus tsis nyiam peb mus cem lwm leej lwm tus, siv peb tus nplaig mus txob plaub txob ntug lawm. Siv kom Vajtswv tau koob meej. Txhob dag lwm leej lwm tus ntxiv lawm. Yav tag los txawm koj yog ib tug neeg uas dag dag los cia li hnub koj los ntseeg Tswv Yexus lawm txhob dag lawm, koj thiaj ua tau lub neej rau Vajtswv tau koob meej, Vajtswv thiaj foom koob hmoov rau koj. Yog koj los ntseeg Vajtswv los koj tseem yog ib tug niag neeg dag dag, dag noj dag haus dag ub dag no. Thaum peb nyob sab teb chaws no muaj ib tug mas nws dag dag cuag dab tsi yom, nws kev noj kev haus ces yog dag xwb os. Mas nws nqa ib co niag kub nyuj coj mus mas nws hais tias no yog kub nyuj qus qus no na yog. Yog lawv tias puas yog kub nyuj qus mas, ub cov no yog kub nyuj qus os. Lawv yuav tau coj mus no cas tsis yog. Lawv hu nws coj mus ntsib nws, hu nws kom nws thim nyiaj rau lawv. Nws tsis kam, nws tias es kuv twb tsis tau tias yog kub nyuj qus ne, kuv hais tias yog kub nyuj qus no ne. Dag noj dag haus, siv tus nplaig mus dag noj dag haus. Ntau zaus peb ua neej nyob thoob plaws lub qab ntuj ntawm no peb siv peb tus nplaig mus dag noj dag haus, ua rau kis toj kis pes, ua rau muaj teeb meem muaj kev kub ntxhov rau ub rau no, yog los ntawm txoj kev dag. Yog nej thiab kuv peb ua tib zoo saib tib neeg ua neej nyob rau lub ntiaj teb ntawm no, yog vim li cas lawv thiaj survive, vim li cas lawv ua lag ua luam lawv thiaj tau noj tau haus, dag nkaus nkaus xwb. Puas yog? Qhov tseeb mas 20 rau 30 percent nyob hauv xwb na. Tiam sis qhov dag mas 70 percent. Yog koj mus ua lag luam koj tsis dag ces txhob mus ua koj poob peev. Puas yog? Ua niam wb ua luam ob peb zaug poob peev xwb ces wb cia tsis ua lawm na. Koj mus yuav li no ib daim tiab 15 dollar, koj yuav coj mus muag 20 dollar, ub dag lawm, wb noj 5 dollar lawm. Koj yuav muag 15 xwb koj poob peev. Ub, xav mus xav los tsis yog lawm. Yuav ua ib tug ntseeg Vajtswv coj lub neej ncaj ncees rau Vajtswv, ntshe yuav zoo dua li qhov uas yus pheej dag rau ub rau no. Es cia li tsum, cia li tsis kam ua txoj hauj lwm dag noj dag haus. Muaj ib tug lawyer yog peb cov Hmoob nyob teb chaws Amelikas, nws kawm tau lawyer nws mus ua txoj hauj lwm ua lawyer. Thaum nws los paub Vajtswv nws txiav txim siab tias kuv tsis ua kuv txoj hauj lwm lawyer lawm rau qhov tias ua hauj lwm lawyer dag xwb. Koj yuav tsum dag txhua tswv yim tas li mas kom koj yeej mas koj tus client thiaj them nyiaj rau koj, neb thiaj tau nyiaj. Yog koj tsis dag ces tsis txhua tswv yim tsis dag ces wb swb ces tag twg los wb swb ces neeg tsis yuav li, neeg tsis ntiav yus ne yog li ntawd tsis muaj tswv yim dag tsis tau noj ces lawv tsis ntiav koj li. Ua thaj nai kham na. Ces nws txiav txim siab los kawm ua xib hwb, cia li mus ua xib hwb lawm. Coob leej ntau tus cov Vajtswv hu los cuag Vajtswv, hu los ntseeg Vajtswv, lawv pom lawv lub neej thaum Vajtswv hloov lawv, lawv tsis xav dag ntxiv lawm. Lawv tsis xav ua lub neej nyob rau hauv txoj kev dag. Lawv tsis xav siv lawv tus nplaig mus nrhiav noj nrhiav haus rau ub rau no, rau qhov tus nplaig ntawd yog tus nplaig dag, tus nplaig dag xwb. Vim li cas thiaj hais li ntawd? Rau qhov thaum nab los nab dag ne yog, nab dag es Vajtswv hais tias, Vajtswv dag koj xwb os. Yog neb noj tsob txiv no mas neb yuav tsis vam khom Vajtswv lawm, neb yuav muaj hwj chim tshaj Vajtswv. Neb yuav nyob tau neb tus kheej, neb tsis niaj hnub mus taij Vajtswv. Yuav ua ib yam twg los yuav tau mus taij Vajtswv. Neb yuav nyob neb kheej, neb yuav muaj neb hwj chim, neb yuav ua neb txhua yam, neb kav neb txhua yam. Puas yog dag mas? Dag tiag lauj. Ces thaum ntawd tus poj niam ntseeg nws ne, ces tus poj niam thiaj li de noj kiag no na. De kiag noj na, noj tag no ua cas tsis yog li niag nab ntawd hais li. Puas yog taug mas? Yog taug xwb tiag. Ces tib neeg thiaj poob rau txoj kev dag. Tib neeg thiaj li txawj txawj dag, rau qhov cov taug ntawd nrog tus poj niam ntawd, ces tus poj niam ntawd tej xeeb leej xeeb ntxwv ib tiam rau ib tiam ces thiaj li dag xwb. Yog peb mus saib nyob ntawm Yauhas tshooj 8 me, nyob rau qhov ntawd mas Tswv Yexus thiab cov Falixais lawv sib cav na yog. Tsis yog sib ceg os, lawv sib dig npej, lawv sib cav mas. Yexus hais tias, nej hais tias nej yog Anplahas cov xeeb ntxwv, ua cas nej tsis coj li Anplahas coj? Anplahas tsis ua lub neej li nej ua lauj. Ces Yexus thiaj mus xaus rau los puas tas peb hais, nej dag, nej dag xwb, rau qhov nej tsis ua lub neej li Anplahas ua. Ces nws thiaj tias Ntxwg Nyoog yog nej txiv, rau qhov nej txiv yog thawj tug ua nyiam dag. Ces Yexus thiaj muab lawv los rau, txawm yog lawv yog Anplahas cov xeeb ntxwv los lawv twb tsis ua lub neej li uas Anplahas ua. Cov ntseeg, hnub no Vajtswv txoj lus qhia tseeb meej rau peb hais tias txawm yog peb yog Vajtswv cov xeeb ntxwv los yog peb tsis ua lub neej li Vajtswv qhia kom peb ua na, peb lam yuav lub npe hais tias peb yog tus ntseeg xwb na, peb tseem tsis tau yog tus ntseeg tiag tiag. Tus ntseeg tiag tiag yog tus ntseeg uas paub tias hnub uas Vajtswv hlub nws es Vajtswv cawm nws los lawm, hnub ntawd nws yuav tsum hloov nws lub neej, hloov nws lo lus hais, tsis txhob dag ntxiv lawm, rau qhov txoj kev dag Vajtswv tsis nyiam. Txoj kev dag yog ib txoj kev uas ua rau kom yus puas tsuaj. Txoj kev dag yog dab tsi? Khiav Dim nyob rau ntawm Khiav Dim tshooj 20 nqe 16 na tias nej tsis txhob ua tim khawv tsis tseeb nkaug tib neeg zej zog rau leej twg. Txoj kev dag zoo li lub hluav ncaig, rau qhov txoj kev dag yuav tshwm tuaj. Txoj kev dag yuav muaj plaub muaj ntug tuaj. Txoj kev dag yuav kis toj kis pes rau ub rau no, yuav muaj kev kub ntxhov. Txoj kev dag yuav muaj kev kub ntxhov tuaj. Yog li ntawd txoj kev dag nws zoo li cas? Zoo li lub hluav ncaig uas poob mus rau ib koog hav fab twg, ib koog hav zoov twg, ib qho chaw twg, ces lub hluav ncaig ntawd yuav maj mam kub maj mam kub kom plas toj ntawd kub tag nrho. Nej puas khuam nyob tej lub zos muaj cov neeg txawj txawj dag? Yog nej khuam nyob, nej yuav muaj kev ntxhov. Yog nej khuam nyob, nej yuav muaj kev kub. Yog nej khuam nyob thiab nej khuam ua nom ua tswv, ua nais npab toj xeem, nyob rau cov zej zog es muaj cov neeg txawj txawj dag mas, nej yuav tau txib cov tub rog, ib co tub txib zos rawv, txhob pub cov neeg ntawd nkag rau nej lub zej lub zos. Nej yuav txiav txim siab muab rho tawm hauv nej lub zos mus, vim rau qhov tus neeg dag tsim kev kub ntxhov, ua rau tej laj mej pej xeem tsis muaj kev kaj siab, tsis muaj kev thaj yeeb. Yog li peb twb paub li ntawd lawm, Vajtswv tsis nyiam txoj kev ntawd. Hnub Vajtswv hu koj los cuag Vajtswv, koj yog Vajtswv tus me nyuam. Vajtswv tsev neeg yuav tsum tsis muaj dag. Amees. Tsis muaj dag na. Pajlug tshooj 6 nqe 12 txog rau 13 thiaj tias tej neeg tsis tsim txiaj ua siab phem, taug kev dag rau ub rau no. Lawv ua tas muag thiab lawv ua tes taw ntxias koj. Tej neeg siab phem, lawv dag kom peb ntog xwb. Ntau zaus lwm leej lwm tus tuaj dag peb poob nyiaj ntau kawg. Dag kev ua luam los muaj, dag lwm yam los muaj. Dag kom ua yus cov kwv tij muaj plaub tug es yus sib muaj kev sib ntxub ntxaug es tawg ua pab ua pawg. Txoj kev dag, vim li cas Yakaunpaus thiaj muab tis rau lub hluav ncai? Rau qhov txoj kev dag yog lub hluav ncai tiag. Yauhas tshooj 8 nqe 44 uas tas kuv twb hais lawm. Tswv Yexus hais tias, dab ntxwg nyoog yog nej txiv, nej yeej nyiam ua raws li nej txiv lub siab. Rau qhov txij puag thaum ub los dab ntxwg nyoog yog tus quas neeg, nws tsis nyiam ua raws li qhov tseeb, rau qhov nws tsis nyiam qhov tseeb. Rau qhov Vajtswv yog tus nyiam qhov tseeb lawm ces nws yuav tsum nyiam qhov dag xwb. Yog nws nyiam qhov tseeb ces nws yeej yog Vajtswv tus phooj ywg lawm, nws yeej tsis tawm tsam Vajtswv. Tiam sis vim rau qhov nws nyiam qhov dag xwb, es nws thiaj li tawm tsam Vajtswv, vim nws tsis nyiam qhov tseeb. Thaum Adas thiab Evas nkawd tsis tau raug dab ntxwg nyoog dag, mas nkawd nyob ywj siab, tsis muaj txoj kev txhawj xeeb, tsis muaj txoj kev txhawj hlo li. Tab sis thaum nkawd raug dab ntxwg nyoog dag, ces nkawd muaj kev ntxhov siab tuaj, nkawd muaj kev mob kev nkeeg, nkawd muaj kev puas tsuaj puas ntsoog, nkawd raug ntau yam teeb meem tshwm sim rau hauv nkawd lub neej vim rau qhov raug ib tug dag lawm. Raug ib tug dag. Lo lus dag yog ib lo lus tseem ceeb, tiam sis lo lus dag yog tseb rau lwm leej lwm tus lawm, lawv muaj kev ntxhov siab. Yog tseb rau ib tug neeg twg lawm, lawv muaj qhov mob, mob tawm hauv nruab siab tuaj, mob li rab liag hlais, mob li rab riam hlais, mob li cia li muab ib rab riam lig yus nruab siab, lossis mob li cia li muab lub hluav nplaig, lub hluav ncaig, thov txim, lub hluav ncaig coj mus ntsaws kiag rau qab nplooj siab. Mob npaum li ntawd. Txawm yog koj tus me nyuam dag koj los yeej mob, txawm yog koj dag koj tus me nyuam los yeej mob. Nej puas muaj tej nkawm niam txiv es yus zais ib yam dab tsi twg yus tsis tham qhia rau yus tus poj niam lossis yus tus txiv mus txog rau ntau caum xyoo es koj mam li tham qhia, koj xav tias puas mob koj tus txiv lossis koj tus poj niam lossis? Qhov ntawd yog qhov yus dag, yus tsis qhia qhov tseeb rau yus tus partner nyob rau ntawm yus ib sab lossis yus tus phwj nyob ntawm yus ib sab. Txawm yog ib nkawm niam txiv zoo npaum li cas los yog txoj kev dag nyob nrog rau ib tug twg lawm ces neb lub neej yeej yuav tawg, neb yuav muaj teeb meem. Txawm yog ib tug phooj ywg twg ob tug phooj ywg twg zoo npaum li cas los yog muaj txoj kev dag nyob hauv, neb tsis muaj kev nkees siab lawm ces ob tug phooj ywg ntawd yuav tawg, yuav tsis ua phooj ywg ntxiv lawm. Nej puas ntseeg li ntawd? Txoj kev dag zoo li lub hluav ncaig, kis toj kis pes, hlawv peb lub neej ua rau peb puas tsuaj. Thov peb cov ntseeg txhob nyiam dag ntxiv lawm, hloov peb lub neej tiag tiag, ua tus neeg tshiab tiag tiag. Vajtswv txoj lus hais tias hnub peb los paub tus Tswv Yexus lawm, hnub ntawd peb yug dua tshiab los ua Vajtswv haiv neeg, peb yog the new creation, peb yog cov neeg tshiab, peb yog haiv neeg tshiab uas yug los rau ntawm tus Tswv Yexus lawm. No more liar or lie. Tsis txhob dag ntxiv lawm, peb yog tus neeg tshiab lawm. txhob dag ntxiv. Lub neej qub thiaj muaj kev dag nyob hauv xwb, tiam sis lub neej tshiab, Vajtswv tsis nyiam kom peb dag rau peb yog Vajtswv cov me nyuam. Vajtswv txoj lus qhia nyob rau ntawm 1 Yauhas hais tias yog peb dag ces txhais tau hais tias, yog peb dag es peb tseem hais tias txoj kev dag ntawd tseem zoo ces txhais tau tias peb hais tias peb tus Vajtswv yog tus txawj dag. Peb liam tias peb tus Vajtswv yog tus txawj dag. Muaj ib tug ntseeg Vajtswv na, nws twb muaj poj niam lawm tiam sis mas nws mus txog rau teb chaws Nplog nws tseem mus yuav ib tug niam yau na. Es nws tseem hais li no hais tias, qhov kuv yuav tus niam yau mas vim tus niam yau yog ib tug ntseeg Vajtswv thiab, es kuv yog tus ntseeg Vajtswv thiab ces kuv yuav nws. Txoj kev dag no yog dag mus rau seem twg? Dag kom Vajtswv poob koob poob npe los? Tias peb yog cov ntseeg Vajtswv ua cas peb tseem ua tau li no? Cov kwv tij, peb tsis hais txog cov nyob sab nraud, tiam sis peb hais txog peb cov nyob qhov no. Peb hais txog Vajtswv tsev neeg uas yog tsev no, tso tseg txoj kev dag, txhob siv ntxiv lawm, Vajtswv tsis nyiam. Thaum Vajtswv tsis nyiam ces Vajtswv tsis foom koob hmoov rau koj li os, yog koj ua na. Puas yog li ntawd? Nco ntsoov tias yog Vajtswv tsis nyiam yam koj ua, ces Vajtswv tsis foom koob hmoov rau koj li no xwb. Yog koj ua yam Vajtswv nyiam, Vajtswv tuaj koj tog ces Vajtswv yuav foom koob hmoov rau koj, nchuav koob hmoov rau koj. Txawm yuav nyuaj npaum li cas los nws yuav nchuav koob hmoov rau koj. Koj lub neej yuav zoo, koj tej me tub me nyuam lub neej yuav zoo, yuav tsis muaj kev kub ntxhov. Qhov ntawd yog qhov uas tseem ceeb rau peb. Qhov thib ob tuaj, peb yog Vajtswv tsev neeg, peb yuav tsum tsis txhob sib ua plaub. Vajtswv txoj lus hais txog txoj kev ua plaub, Yakaunpaus hais txog tus nplaig. Vim li cas thiaj muaj plaub ntug? Vim tus nplaig xwb. Yog koj tsis muaj koj niag nplaig ntawm koj ces yeej tsis muaj plaub ntug li. Tiam sis qhov koj muaj plaub ntug, muaj kev cov nyom, twb yog vim muaj koj niag nplaig ntawm koj. Koj tus nplaig ntawm koj Yexus cov ntshav puas tau los ntxuav? Los koj tseem cia nab cov taug nyob hauv? Muaj ib zaug, muaj ib tsev neeg kom peb mus lawb dab rau. Thaum peb mus lawb dab rau tag, ces peb mus tsev lawm, tsaus ntuj. Peb mus tsev lawm ces tag kis nws hu tuaj rau kuv tias, xib hwb, cas zoo li nag hmo nej tuaj lawb dab tag los cas zoo nkaus li kuv ua npau suav phem tag npaum li, yog ua li cas? Ces kuv thiaj hu rau cov txwj laug thiab hu sawv daws cov ntseeg ces peb rov qab mus, hmo ntawd peb rov qab mus thov Vajtswv. Kuv thiaj nug hais tias, koj puas tshuav ib yam dab tsi twg uas koj tsis qhia rau peb? Rau qhov raws li peb keeb kwm lawb dab mas yog peb lawb tag ces dab yeej tawm tiag tiag li. Tiam sis yog hais li koj hais ko no mas kuv ntseeg tias muaj ib yam dab tsi twg uas koj zais koj tsis qhia. Nws thiaj hais rau kuv tias, xib hwb, nag hmo kuv tsis qhia nej vim kuv tus xwm kab kuv dai no kuv muab lub rooj tso thaiv, ces kuv tsis qhia nej. Muaj ntau zaus peb zoo li ntawd. Peb lawb txhua yam tsav tag lawm tiam sis tshuav peb niag dab plaub ntug nyob hauv peb lub neej, nyob hauv peb lub siab lub ntsws, peb tsis kam lawb. Peb tsis kam ua ib tug qauv zoo rau Vajtswv kom Vajtswv tau koob meej. Peb tsis kam ua ib tug qauv zoo rau lwm leej lwm tus kom lawv pom hais tias peb yog tus neeg yug dua tshiab rau ntawm Vajtswv lawm tiag tiag. Tiam sis peb tseem teeb lub niag thaj, peb tseem teev niag dab ua plaub. Kuv nug peb cov ntseeg hnub no, Nej puas tseem teev nej tus xwm kab ua plaub ntawd na? Tsis muaj los? Txhob lam hais no, kuv yuav ncig los xyuas sawv daws. Kuv los pom muab rooj muab npog thaiv thaiv rau, muab nplooj tsawb thaiv thaiv rau thiab mas, zaum no seb yuav hais li cas rau kuv lawm. Cov ntseeg, Vajtswv tsis nyiam kev ua plaub. Cov ntseeg tseg kiag txoj kev ua plaub, rau qhov txoj kev ua plaub ntug na, koj xav hais tias koj coj nws mus es hais kom ua nws swb kiag nws poob kiag ntsej muag, thaum hais koj poob ntsej muag nrog. Nej puas ntseeg li? Yog wb yog ib nkawm niam txiv es wb ua lub neej tsis sib haum es wb ua plaub mus txog tos niam tais yawm txiv lawv lossis cov kwv tij es cov kwv tij hais li cas, neb twb yog ob tug ntseeg ne, es ua cas neb tseem zoo li no mas? Wb puas txaj muag? Wb tus Vajtswv puas txaj muag? Yes, wb tus Vajtswv txaj muag heev os. Thaum wb ua tej yam tsis zoo li no rau wb tus Vajtswv txaj muag ces thaum ntawd ces Vajtswv never ua thov txim, tsis foom koob hmoov nrog peb los li yog. Es ntau zaus peb los, peb los nyob ntawm Vajtswv, ntau zaus peb yog Vajtswv cov me nyuam, peb thov Vajtswv pheej tsis teb peb hlo li los twb yog vim Vajtswv yeej paub hauv peb lub niag siab hais tias peb tseem muaj ib niag dab plaub ntug nyob hauv peb, peb tsis lawb tawm. Koj lawb xwm kab, koj lawb tus ub tus no tawm, tiam sis tshuav niag dab nyob hauv koj lub siab koj tsis lawb tawm. Niag dab ua nyiam ua plaub ua ntug, kim toj kim pes. Ub, ntsib tus yawm no mas xav deb me ntsis na. Koj hais ib los ces plaub tuaj xwb, hais ob los ces plaub tuaj xwb. Xav deb me ntsis. Txhob cia lawv yog, txhob cia neeg ntiaj teb nyob tsis tau xyaw koj, tiam sis cia koj ua lub neej ci rau neeg ntiaj teb pom. Loos tshooj 12 nqe 21 hais tias tsis txhob pub txoj kev phem yeej nej, yuav tsum ua zoo nej thiaj li yuav kov yeej txoj kev phem no. Txhob pub txoj kev phem yeej koj hlo li no na. Xus ua tus swb xwb, luag ua phem rau yus ces yus ua tus swb xwb, mas yus thiaj muab, yus thiaj yeej, yeej los ntawm Vajtswv sab, yeej los ntawm qhov peb tus Vajtswv tau koob meej, yeej los ntawm qhov uas peb tus Vajtswv yuav foom koob hmoov rau peb, tsis yog yeej los ntawm neeg ntiaj teb. Tsam peb tsis muaj lub sij hawm txaus ces kuv los mus hais li no. Qhov kuv qhia tau li no rau nej sawv daws thiab rau peb na, kuv twb ntsib los lawm. Kuv twb ntsib, niam xib hwb wb twb ntsib lawm. Muaj ib tug yog kiag ib tug xib hwb yau nyob rau hauv peb tshawj, yog tus uas nrhiav teeb meem rau peb pawg ntseeg, nrhiav teeb meem rau niam xib hwb wb, coj peb mus rau tom xam. Wb hais cov phooj ywg Meskas, cov xib hwb Meskas, cov koom haum Meskas pab wb thiab peb sawv daws nrog nws tham, thov nws tsis txhob coj peb mus rau tod, rau qhov peb yeej paub hais tias nws coj peb mus los nws yeej yuav tsis yeej. Tiam sis thaum kawg nws txiav txim siab coj peb mus, peb lawv nws qab mus txog rau tod, thaum hais tus xam txiav txim, nws swb. Nws swb puas yog puas nws xwb, puas peb tag nrho. Hnub ntawd nws txoj kev ntseeg tag nrho. Tom qab thaum tus xam txiav txim nws swb lawm lub sij hawm ntawd nws cia li yog ib tug poob kiag, tsis kam mus tshawj lawm. Nws lub lag luam cia li ob peb hnub yuav cia li muaj muag ua li cas tag lawm, cia li ploj li. Tu siab, wb tu siab txog niaj hnub nim no hais tias yog vim li cas nws tsis yuav peb sawv daws cov lus es nws yuav ua mus txog rau thaum uas nws plam kiag. Kev plaub ntug kom nco ntsoov hais tias peb yog cov ntseeg Vajtswv, Peb tsis zoo li lub ntiaj teb ntawm no, peb yog Vajtswv haiv neeg. Vajtswv tsis nyiam. Thaum peb mus ua plaub ntug, peb xav tias peb ua kom tus ntawd swb tiag kom peb tau koob meej, tiam sis peb ua rau peb tus Vajtswv poob ntsej muag. Rau qhov peb tus Vajtswv yog tus nyiam qhov zoo tsis nyiam qhov ua. Txij no mus peb cov uas yog Vajtswv tsev neeg, thov tiag tiag peb txhob ua plaub ua ntug na. Txhob ua plaub ua ntug lawm peb tus Vajtswv tsis nyiam. Nws tsis nyiam ces nws tsis foom koob hmoov rau peb li, ces peb lub neej yeej tsis vam meej tos li. Tseg txoj kev ua plaub, txhob ua ntxiv, txhob ua ntxiv lawm. Yog leej twg tseem nyiam nyiam ua plaub ntug, hais rau hais tias yog nws yog Vajtswv tsev neeg, tias Vajtswv txoj lus thiaj tsis pub peb ua. Tus uas xav tau Vajtswv koob hmoov yog tus mloog Vajtswv lus, yog tus nws tsis nyiam ua phem, nws nyiam ua qhov zoo xwb. Nej sim saib seb nyob rau ntawm Yauhas tshooj 8 nqe 39 nqe thiab 40 ntawd nws hais tias, yog nej yog Anplahas cov me nyuam, nej yeej yuav ua li Anplahas ua, tab sis nej npaj muab kuv tua, rau qhov nej nyiam ua li nej txiv qhia kom nej ua. Lawv nrhiav tshuav kev ua plaub rau Yexus xwb. Lawv nrhiav kev muab Yexus tua pov tseg. Lawv nrhiav lus nrhiav txhua yam nkaug Yexus kom Yexus raug lawv iab liam tau es muab Yexus coj mus tua pov tseg. Peb cov ntseeg, peb tsis txhob nyiam ua plaub ua ntug. Qhov thib peb tuaj, peb yuav tsum muaj txoj kev sib zam txim. Muaj txoj kev sib zam txim, txawm yog lwm tus yuav ua li cas rau yus los yus yuav tsum zam txim. Txawm lwm tus cem yus, lwm tus ua tej qhov es mob yus me ntsis los yuav tsum zam txim. 1 Yauhas tshooj 1 nqe 9 thiaj hais tias tiam sis Vajtswv yog tus ncaj ncees, peb thiaj cia siab hais tias yog peb lees rau Vajtswv hais tias peb ua txhaum, Vajtswv yuav zam peb lub txim, thiab nws yuav ntxuav peb tej kev txhaum. Tus kam zam txim tus ntawd Vajtswv thiaj kam zam nws lub txim. Tus kam zam txim tus ntawd Vajtswv thiaj li kam ntxuav nws tej kev txhaum. Tus ntawd thiaj li yog tus uas Vajtswv kam pab nws. Tiam sis tus neeg uas tsis kam cia Vajtswv los pab nws, tus ntawd Vajtswv yuav tsis pab. Thaum Vajtswv tsis pab nws lawm ces Vajtswv yeej yuav tsis hlub tsis foom koob hmoov rau nws thiab. Yog peb ua txhaum, peb tsis kam lees, peb tsis kam sib zam txim, ces peb tsis phim ua Vajtswv tsev neeg. Vim li cas thiaj hais li ntawd? Rau qhov thaum cov neeg ua phem rau tus Tswv Yexus, lawv muab tus Tswv Yexus coj mus ntsia rau saum tus ntoo khaub lig. Tus Tswv Yexus nws yeej paub tias lawv ua phem heev rau nws, tiam sis nws tseem thov Vajtswv tias, Txiv, thov koj zam txim rau lawv vim rau qhov lawv tsis paub. Peb yuav tsum zam txim rau tus ua txhaum rau peb. Efexaus tshooj 4 nqe 32 thiaj hais tias, tiam sis nej yuav tsum muaj lub siab dawb siab zoo, ib leeg hlub ib leeg, thiab ib leeg zam txim rau ib leeg, ib yam li uas Yexus twb thov Vajtswv zam txim rau nej. Peb ib leeg yuav tsum zam txim rau ib leeg, ib leeg yuav tsum hlub ib leeg. Txawm yog kuv hais tej lo yuam kev lawm los koj yuav tsum zam txim. Ho kuv los yuav tsum paub tias yam uas kuv hais ntawd tsis yog lawm, kuv yuav tsum thov txim. Kev zam txim thiab kev thov txim puas nyuaj rau nej ua? Kuv pom ib txhia mas nyuaj kawg nkaus li. Lawv ua tias thov txim os, kuv ua yuam kev lawm os. Puas nyuaj rau nej? Muaj ib txhia mas nyuaj kawg. Ua li puas tas kuv hais yog nyuaj li ntawd no ces muab ib txoj hlua khi es lem rau qhov tias thov txim no yog, es kom xyaum hais tau. Ntau zaus mas nyuaj nyuaj hais tej lo uas txawv txawv uas yus yuav tsum tau hais. Nco ntsoov thaum koj hais nyuaj nyuaj ntawd mas yog dab ntxwg nyoog ntswj koj tus nplaig tsis pub hais lawm. Es kom yuav hais txog qhov ntawd mas nyuaj nyuaj tsis swm hlo li na. Tiam sis ua cas koj tsis swm hais lo lus uas thov txim, koj swm hais lo lus cem luag ua nws ua ncaug dhia cuag dab tsi rau luag tej ntsej muag. Ces yog peb ua tib zoo los mus saib txog tej yam zoo li no, lo lus zam txim ntawd ua li kuv pheej hais rau peb cov ntseeg, yog ib lub tshuaj. Yog ib lub tshuaj thaum peb mob taub hau ces peb noj lub tshuaj ntawd pab peb ces taub hau zoo os, peb los peb nqa ib co tshuaj los rau nej na. Es yog nej mus tsev mob taub hau ces nej noj ib lub rau ces lawv dej rau ces zoo os. Kev zam txim mas thaum nej txawj txawj zam txim na, es nej tus nplaig lem tau mus yooj yim rau qhov zam txim mas, zoo li lub tshuaj tas las no ntawd xwb. Noj yooj yim, zoo yooj yim tshaj plaws, tsis nyuaj hos. Qhov ntawd yog ib qho tseem ceeb rau peb, yuav tsum nco ntsoov zam txim. Zam txim hais tias peb yog cov ntseeg, peb yog ib tsev neeg, txhob sib ua plaub, Vajtswv tsis nyiam. Nej puas tseem xav hais tias lwm hnub mus txog saum Vajtswv lub teb chaws es Vajtswv tseem yuav teeb cov rooj hais plaub hais ntug no? Peb cov ntseeg txog saud tsis muaj kev hais plaub hais ntug na, rau qhov Vajtswv twb qhia peb hais tias mus Vajtswv teb chaws tsis muaj plaub ntug ntxiv lawm, mus Vajtswv teb chaws tsis muaj tub sab lawm. Vajtswv tsis nyiam cov no mus saud rau qhov tseem yuav mus dawj Vajtswv tej kub tej laws tej kub uas Vajtswv muab pua, tom tej muab puab tej tus niam no mus txog es yus tseem yuav muab nyiag dawj thiab Vajtswv tsis nyiam li ntawd. Vajtswv thiaj qhia tias Vajtswv lub teb chaws mas tsis muaj tub sab tub nyiag na. Yog koj tseem ua tub sab tub nyiag ces koj tsis qualify mus na. Koj tseem ua plaub ua ntug saud tsis muaj rooj ua plaub ntug lawm, koj tsis qualify mus. Yog koj tseem nyiam plaub ntug mus hauv ntuj tawg, ntuj tawg thiaj li muaj rooj ua plaub ntug nyob hauv, muaj kev hais plaub nyob hauv, tiam sis saum Vajtswv teb chaws tsis muaj ntxiv lawm. You will not have trial in heaven. There's peace in heaven. Peb tsis muaj kev plaub ntug nyob saum ntuj ceeb tsheej, tiam sis tsuas muaj txoj kev kaj siab. Peb mus txog saum Vajtswv txoj lus qhia hais tias peb yuav mus hu nkauj qhuas Vajtswv, peb tsis muaj sij hawm yuav los nrog koj ua plaub lawm, peb yuav mus hu nkauj lawm xwb. Peb mus qhuas Vajtswv lawm xwb, tsis muaj sij hawm nrog koj ua plaub ntug li. Vajtswv tsis qhib kev rau cov neeg nyiam plaub ntug mus, cov neeg nyiam kev plees kev ywm mus. Vajtswv tsis qhib kev rau cov ntawd. Cov ntawd tsis qualify, tsis qualify mus Vajtswv teb chaws. Mas tus qualify yog tus uas muaj kev zam txim. Lwm tus ua mob rau yus los yus zam txim tau. Ib yam li Yexus, txhua zaus Yexus los hauv ntiaj teb ntawm no, Yexus ua qhia rau koj thiab kuv peb paub txog hais tias peb yuav tsum ua li Yexus ua peb thiaj li mus txog qhov uas Yexus mus. Rau qhov nag hmo peb kawm tias peb yuav zoo li Yexus, peb yuav zoo li Yexus. Qhov ntawd yog qhov uas tseem ceeb. Muaj ib zaug lawv muaj ib tug uas yaj, ib tug yog ntxhuav, cov ntxhuav mas cov neeg zaj yog, lawv pov rau lub qhov tshij lawm, ces lawv txawb pob zeb mus kom uas raug tus yaj ntawd tuag, yog pheej txawb mus ces txawb ces nws pheej maim, nws pheej maim, pheej maim, pheej maim, pheej maim ces txawb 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 ces lub niag qhov ntawd cia li, cov niag pob zeb cia li puv zuj zus, puv zuj zus, puv zuj zus txog txog, ces niag yaj ntawd khiav tiag lias. Vajtswv xav kom peb zoo li ntawd. Txhua lub pob zeb uas tuaj raug rau koj lub neej, txhua lub pob zeb uas lwm tus txawb tuaj rau koj, koj yuav tsum maim thiab siv lub ntawd ua chaw tiag taw rau koj kom koj khiav dim. Tsis txhob khaws lub pob zeb ntawd txawb rov qab rau lawv, rau lawv muaj ntau tshaj koj. Tus neeg phem mas muaj lus phem ntau tshaj yus na. Puas yog? Muaj ib nkawm txwj laug, xyoo no nkawd nyuaj siab heev. Nkawd hu tuaj rau kuv hais tias, xib hwb, wb yuav ua li cas? Ces kuv hais tias, kuv txhawb nkawd zog hais tias, thov Vajtswv xwb. Peb yeej paub lawm hais tias nws yeej yuav ua li no rau neb mus txog rau thaum uas neb yuav thev tsis tau nws cov lus phem uas nws ua rau neb thiab nws hais rau neb. Hais rau thawj tsav xwm los thawj tsav xwm hais rau wb sib tham ces thawj tsav xwm yeej tias kawg wb txhawb li ntawd xwb, tsis pom qab yuav ua li cas. Ces wb txhawb txhawb nws, muaj ib hnub ces tus uas ua rau nkawd na yog, nws txawm hais tawm hauv Facebook, sau hauv hais tias thawj tsav xwm thiab director nkawd ob tug twb yeej hais rau kuv hais tias kom kuv ua siab ntev, tiam sis mas vim rau qhov mob kuv dhau lawm ces kuv ua tsis tau siab ntev, kuv thiaj pheej hais cov lus no. Es kuv cog lus rau Vajtswv tias Vajtswv, thov koj zam txim rau kuv, txij hnub no mus kuv yuav tsis hais cov lus no rau txwj laug nkawd ntxiv lawm. Txhua lub pob zeb lawv txawb tuaj rau koj, thov Vajtswv xwb mog cov ntseeg. Thov Vajtswv es zam txim tau xwb. Yog koj thov Vajtswv koj zam txim tau rau tus ntawd, ces cov pob zeb ntawd yuav ua ib qho chaw rau koj tiag taw ces koj yuav khiav dim ntawm lub qhov tshij. Nej paub lub qhov tshij los? Lub qhov dej na. Peb nyob teb chaws no mas khawb cov qhov dej tob tob puag hauv na yog. Ces lawv muab koj pov hauv ces lawv xuas pob zeb txawb tas zog. Ces yus yuav tsum paub mas, txhob khaws rov tuaj txawb lawv tiam sis mas yuav tsum mas. Mauxes mas Mauxes tias kom khaws rov txawb lawv no, tab sis Yexus hais tias mais no. Puas yog? Nej puas pom qhov ntawd? Yexus tias nej mais os, rau qhov yog nej txawb lawv ces lawv muaj pob zeb ntau tshaj yog nej mag nej sab, tiam sis yog nej mais ces nej dhau. Cov pob zeb uas lawv txawb tuaj ntawd yuav ua ib qho chaw rau nej tiag taw es nej yuav khiav dim. Cov ntseeg, hnub no kuv xav kom peb yog Vajtswv tsev neeg lawm, Vajtswv txoj lus qhia hais tias txhob nyiam dab tsi? Tus dog dev na yog dab tsi? Txhob nyiam dag. Ob, yog dab tsi? Txhob ua phim, yog dab tsi? Pom paj, yog dab tsi? Pos los plos. Plaub, ub, nej tsis paub ntawv Hmoob tiag na. Txhob ua plaub, puas yog? Qhov peb yog dab tsi? Zom zeb yog dab tsi? Zom zeb, zom zeb. Zam txim yog, yuav tsum zam txim rau tus uas ua txhaum rau yus, zam txim rau tus cem yus, zam txim rau txhua txhua tus uas txawb pob zeb tuaj rau yus. Yuav tsum mais es siv lawv cov lus ntawd ua yus lub neej, ces koj thiaj tsis hnov raug koj, koj thiaj tsis hnov mob, koj thiaj ua tau lub neej kaj siab lug. Es thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb sawv daws kom peb ntsib kev noj qab nyob zoo. Qhov kuv npaj zaj no tsis paub tias ua cas kuv ho npaj, tiam sis mas kuv ntseeg tias Vajtswv yeej pom zoo kom npaj tuaj qhia peb sawv daws, kom kuv pom peb lub neej Hmoob ntsib cov teeb meem zoo li no. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws na.